Kuu, mä pääntä siis istumaan. Toolille. Aa, okei. Okay. Tooli päällä siis. Selvi Rotsu, sä oot vielä rohkeen määrää kuin kelloks. Kintelet sinun, se on varjoryytelvää. Mä olen mõjutatud. Sitten seda kuiva šampooni pole, prooviks sellega, et ta puhtaks äkki pesta. Ma väike viime alterisse temaga. Taab ka Lux Expressi. Lühaks viim. Tundub, et mina istun keskele. Eks ole? Sest ma olen ju pealik. Ei ole, sa ei ole kelloks enam pealik. Mida? Ja juhtus niimoodi, et sa ei ole. Sest et sina muutusid varjorüütlik, sina ei nüüd ennam üldse sinistega seotud. Sinise külaga ja mind tehti ajutiseks siis või noh alal mis iganes see on korralik putamade pinche perro ma ütlen okei, okay, see sobib ei ole mul ära muretse, ma annan sulle selle varsti tagasi ei, ma ei taha, ma tahan lihtsalt puhata miks me su voodist ära tulime siis? koosolekut oli vaja pidada sul nüüd Ühesõnaga, nagu ma aru saime, siis on mingisugune loss kuskil, jah? Põhja poole. Mulle tundus nii, põhja poole. Mingid numbrid olid mu silme ees, aga ma ei ja, tea, mida need tähendavad. Numbrid on kirjas. 85, 80, 1000 või miinus 1000. Loss, punane valgus. Ma vakun välja, et enne kui me sinna marsime pimesi, siis läheb keegi või jälle paar vaatab korra pilgu peale, millega me üldse tegeleme. Vabandus, kelloks siin ei tohi neid asju teha siin ruumis ole vinti. Oh, vabandus, ma teen selle lõppu nii rohkem ei tee. Talle ühe võib ikka teha, noh, meil oli kõdi nädal aega. Kulge aga tegelikult mulle suitsu aisi ei meeldi. Mulle suitsu aisi ei meeldi, ma ei taa, mulle ei meeldi. See ei käi niimoodi. Erse, ma ütlen, see on üks tobi, issi tumale. Mulle hakkab paha, mina ei pea olema siin toas niimoodi. Kuule, sina selle kõrvalt tuled kokkusse kõigepealt. No, ma ei pea olema suitsu aisuse. Ei okei, okei, ma ei tee rohkem. Kas keegi meid üle ei kuulanud? Sind või? Ma ei kuulata siin. Ja räägi, mis suga juhtus? Ja. Siis sa tunned ka, et sinust on hoolitud. Oi, on keegi, nüüd keegi nüüd. Hooli minu. Hoolin küll, võtta, näe. Me hoolime, mis sul öelda on. Ma olin lihtsalt mõjutatud, ma ei tahtnud kellegile halba. Need olid liiga... suured sõnad ja ma ei saanud mitte midagi teha, ma pidin lihtsalt andke mulle andeks, te võite mind ära tappa oksa tõmmata aga siin ma olen Pepper, vaata siia poole Oi, pensel, nüüd tuleb räigelt! Ma tulen, Joosep. Siit on hea koht. Kurati, lasta jingata ka, noh. Silla all tegelikult on neid hea hoida. Vees on üldse hea, jah. Apu! Apua! Võite rahvas summonida, kes pole vaal. Jaa, ma ütlesin. Aa, teleporte siia, jah. Jaa. Oi, sorry, nice. Ma ikkood annan nice. Anna andeks! Eks ma pean andma vist? Oi, perse. Aga siis tõmba see nool ka mõõlast välja. Tavai. Jah! Okei, jah. Armarid olid kadunud. Kus kõik mehed olid, äh? Ei, neid ei ole vajake. Te napkel rüüd. Oi, oi. Nüüd on maha. No tule ja pane meid maksma. Oi, ta tuli. Oi, ei. Tulevad. Oi, sa oli. Oi, jumal. Ma ei tea, sinu endal ülemus vist ülbitseb sind.
tal on lihtsalt suuruse probleem. Oi ei, suur poiss on siin! Elevant! Oppi! Suur poiss! Elevant! Võtke elevantid esimesena! Kuda, tuleb veel üks! Ai, elevant! Vaba! Oi, ma ei kuule! Noo! Ei! Iron! Kes on nähtamatu on? Kes on nähtamatu on? Mina, ärge võin! Kes on nähtamatu? Oh my god! Kogemata jõin seda! Peaaegu oleks maale! Oh my god! Kes lõige mind! Ma selle kratta kõrad kell! Ma tahtsin süüa, noh! Antke kelloks tagasi! Ei anna! Ei anna ära! Elevai! Tuleb veel! Ei anna! Kurat! Paremaks ei ole suhteline või? Bot lobby! Oi ei, oi rohkud! Okei, võibolla lähme äkki tuppa sisse, siis ta ei saa meil siin rünnata. Selle kroota, kas sõna... Aga tal on silmad ka korras nüüd, noh? Tal on silmad korras, jah? Jälle on kuri nägu. Sul on täitsa õige. Võivad, on tõesti hea poiss nüüd. Aga natuke üks sass on ikka. Tule nüüd, selgroota, tule nüüd. Mis sa urvitad sinu peput nüüd? Oh, vabandus. Oiro! Jengi! Mis me nägime, võttis tõesti meid sõnatuks. Seal oli massiivne mitmekorruseline must loss. No, mitmekorruseline on... Vähe öeldud, ma ütleks ausalt, see lisk, see hõll just seal põhimõtteliselt. Põhimõtteliselt hõll, kuigi ta oli ikkagi, seal oli mingi mustast sukkesest kivi. Kas kõik korras? Jah. Võiks öelda, et see oli midagi põrgust välja tulnud. Meid ründasid pillagerid ja mingisugune jällegist hääl kõrgemalt kohalt tuli ja karjus. Tundub, et kelloksi peale karjus ja... Ära haigu! Vabandust! Mis? Ja hüüdis kelloksi... See on atendaadi katse Krispoisile! Kes lasi? Rahu! Tassin Gerhardile märku anda, et haigutab selle... Mees, sa oled on the edge! Oi! Ta karjus reetur ja ma arvan, et see oli siis kelloksi suunas siis karjutud. Ta saatis meile pillagerid peal, me panime niimoodi... Ma parandan, ta karjus. Reetur, põgene sa kuradi värdjas! Selge, aga liigumis ma maja juurde ma annan mõiseks sinu kätte voodid, sa panen sinna voodid püsti inimestele. Jah. Lähme üles. On härrale kilpi, mul on raudi nama sulle anda. Mul on kilpis männa sill. Täpselt samal ajal. Ah, oi. See oli esimene kord. Valitu. Oh, tuleb! Oi, rünnakud! Relvile! Got this team! Kelloks sööma kuradi võiku ära nüüd, noh. Jaa, suud ees, katle. Lähme kelloks, sina oled nüüd liider, kuulsid, sina oled nüüd liider kelloks. Liigume. Sina oled juht. Liigume. Follow the leader, follow the leader. Killagerid, relvile. Kelloks, sina peaksid karjuma, relvile. Jaa, ma arvasin, et olete juba rünnake, killageri. Ma uppun. Ära uppu, see on käsk! Okei, tehtud, ei uppu enam. Relvad kätte, kaitske ennast! Kaitske ennast ja enda kaastaale siin. Kas meil keegi liikus eest ära ka juba või? Me peame kõik järele ootama. Olla vist. Peame siin kämpi, ärme liigu edasi. Kaitseme ennast siin, me peame kõik kokku saama. Kas sa tahad, ma aitan sul selle noole peast ära võtta? Endal on nool silmas. Jah, noolt teise peas näeb, aga enda silmas noolt ei märka, jah? Ma pain mütsi peale, see ei ole hullu. Hea inimene ikka aitab teistele. Ta ei ole silmas, ta on nagu sul silma kõrval.
Võta välja, ma ei näe! Võta välja! Võta välja! Draakon! Mida? Kus Dotter on? Ma tahan öelda, I told you so! See on minu ja Gerhardi beebi! Issad, see on nii äge! Ma tunnen seda, et nüüd on aeg! Iron! Nüüd on aeg ta välja tuua! Meil appi! Varju rüüti vastu! Iron, sa oled tiivad saanud! Kas ma olen ainult, kes mitte midagi aru ei saa? Neil on draakoni laps! Jaa! Kus ta draakon? Jah, ma ütlesin sulle. Iron on see! Iron. See on Iron! See on Iron! Tema on Iron, mitte see isegi. Assa, mis asi siin toimub? Tulge vasakule poole, rohkem mäe peal. Miks on Krissil draakon? Ära keskeldu valendel asjadele praegu, mistle? Tulge siia, mäe pealegi! Assa jõnn! See on sõda kus! Mine metsa! Holy shit! Juhtum! My god! Jeesus Kristus, see näeb hullu meelde välja! Ma näen miljonid elevante siit! Miljonid elevante! Kas olete valmis? Ma olen valmis, let's go! Ma olen valmis! Raspi! Peale! Sõtta! Nüüd või mitte kunagi! Okei, nad tulid kõik mulle peale. Oh. See kõik võitlevad. Tavai, jõusad, let's go! Oh, väga hea, et jumpi tuli. Kõik on vaja tap! Mõlema, mis aeg on tuu! Võtke kokku ja surume kõik koos väravates sisse vaikselt! Huraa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 a
Aia, bled, sa nahka teed! Sa nahka teed, kuradi rüüte leid! Sulle kaela! Aia, bled! Ai, põlen, põlen! Asja, siin on mingid telgid! Tühjad kastid! Näid siis spaanerid! Ma ei näe mitte midagi! Siin on spaanerid, kus üles. Mind lennutatakse vasakule paremale! Kas me peame hävitama neid? Tema ütleb 500 euro! Siin on spaaner! Hävitage spaaneri! Ma ei näe mitte midagi seal! Nii hull kummi tuba on siin. Siin on nurgas ka spawn. Tära. Varju rüütel, varju rüütel! Kus? Kus ta on? Tära, mul ei ole arborit. Tornis! Tulge kõik siia poole, liigume ka. Tulge üles! Siin on kõrval üleval! Oi, kosa! Let's go! Ma teen siit vältti puhtaks! Tatke see värd! Kui palju neid siin on! Ma aitan üle! No! Tööge!
oota siin , Aira . hoidke suu täis . okei , kes kellelgi veel lihtsalt ootab , mis . edasi ! käituge , poisid ! oota , see on lõksud vist , see on lõksud . liiga vaikne , see on liiga vaikne . mis see siin on ? seal on vaata päris mitu tüüpi . oi . varjurüütel seal . oi . siin tuleb olla tark . Lähme jooksuga ! lõhkuge ära ! Spann. Siin elab varjuprints . hea , et ta sildi mängib , ma ei tea . äkki peame minema tornidesse me peame edasi liikuma , tulge treppidest üles . me peame üles liikuma siit ikka . tulge siit üles , siit üles . siin on , tulge siit trepist üles , tulge siit üles . oota , ootame ära . aa , okei . Lähme juhiga koos püsima , kell on siia koos . tapke kõik siin korrusel . appi . jep . mingi altar siin on . siin on mingi altar . oih . ossa . on jah . selja taga . ära mine üles lihtsalt , liigu edasi . ei ole . ära mine torni , ärge minge üle . liigume seal . liigume üles . sul õun on või ? ei ole . kõik korrused teeme ühekaupa puhtaks . oi jumal . ära kõike söö kohe . ükshaaval . sinu Varden . Vardeniga mõtet kakelda ei ole , nii palju ma võin öelda . liigume edasi siit . miks ei ole Vardeniga mõtet kakelda ? sest tal on nii palju elu . ära päris sinna kohe mine niimoodi . küll me tapame . me tapame ta ära . tapke ! okei , see on Varden , selles suhtes , et . see on Varden ! oi , mul on seal on veel palju neid . siia toot- . ma olen suremas . siis jookse siis , põged . põgene . võitleme . oi perse , mõis ta tagasi . ta tagasi , mõisnik . ei . ära sure , mõisnik . ma ei sure . Marilis ootab sind . oi , sorry . ei sure . mõisnik siin lüpsab . lüpsipäev oli täna . oi . nii , lähme siit teisele poole , lähme siit teisele poole . issand jumal , te ei suuda uskuda , siin ei ole mitte midagi , lähme tagasi . äriühes nossav . siit läheb alla ju . Läheb ülesse ju . ma tegin nalja , pränket . oi . põgene . mõõgamehed , meil on mõõgamehi vaja siia . sweep'i ka neid . Mul on siin need tulevellod . tulevellod . krautsige siin , krautsige . siin on järgmine kuradi rüüt . ja nii palju on neid . me peame armor üles leidma tal . see oligi . Killoks , mis see nõrk koht on , Killoks neil ? armor . mina ei mäleta . sa ei mäleta või ? pea kohal on armor . kõhu alla . kõhu alla . ta lööb alla meid , ma hoian teda kinni . lõhka ära , lõhka armor . armor , lännu . lännu , okei . oodake . Vaatame kõik ära . mõelge , kui see varjuprints on seal kõige kõrgemal ja siis tal tekib pissihäda . kui palju ta peab jooksma ? ta võib lihtsalt tornist alla lihtsalt . ei , siin me ei ole käinud . ei , oleme küll , oleme ees , oleme küll . oleme või ? jaa , me oleme siin käinud . aga üleval tuleb pidu alla poole ju . ma kahtlen , et me oleme käinud siin . Killoks siin üleval pool , minu meelest . Oh my god ! see on meie viimane võitlus . kas kellelgi süüa on üle ? kindel , et me siit .
Me ei ole siin käinud. Kes kellelgi on süüa? Ei ole, ei ole. Pidu on siin üleval. Kes kellelgi? Never mind, käisi vitte. Mis haibid on? Me ei saa midagi aru. Ma haibid ei surma. Sul on suu täis või? Kuule, te arvate, et nagu siit alt saab edasi, aga meil on vaja vist uks lõhkuda. Oi, see on karm koht. Oi, sorry! Ma lõin kedagi. Rünnakule! Keegi! Ma ei saa tädugi, et see arvab ole. Sama! Ma ütlesin, et taab ma ei taha kõige sõia. Ta ei ole varju rüütel, ta on varju sõdur. Tõdalane. Lõhutud, jaa, sa jah maha. Pane nõuna sisse. Saame siit alla poole või? Oi, sorry. Ma arvan, viimane koht on Prinsi tool ja sa oled uued spawnerid millegi pärast. Arvad tagasi minema või? Jaa, seal olid mingid uued, kui moobid olid algu, ma korra käisin. Siis alla või? Ma arvan, et saab ikka. Hea töö, hea töö. Oh! Tulge alla kõik, jah. Siin on lehm jälle! Nüüd sattuda! Siin on lehm! Sattuna. Kus sa lähes kohtel? Õigesse kohta või? Jah. Lähes õigesse kohta või? Jah. Lähes küll, jah. Tule oma muud ära siit nii palun. Ma tulen, tulen. Mul on, ma siia nurke viskan sulle. Mul on jalad läinud. Kõik, me pidime ära surema. Me kõik surema. Me peame leidma, kas see viimane, see leiti üles või? Jaa, me looksime kõik ära. Okei. Sa tahad öelda, et me sureme kõik ära või? Näita ennast! Jaa, aitäh sulle Mariliis, aitäh! Milles? Et sa andsid peaaegu, andsid mulle mõõga. Tasa! Näita ennast! See on väike pall või? See pall. Kuulge, kus ma asjad on? Oli kõik või? Tundub, et mitte. Mul on su pall! Oh, viska palli! Püüa! Ma olen me võitnud! Viska mulle ka! Kes tahab veel mängida varjuprintsiga? Kõik läbi või? No, viska sulle ka! No, ma ütlen ausalt, see oli päris crazy nagu. See ikka kestis siin. See oleks muusia, mis see panna. Aga kas te kuulsite, kuidas ta... maniakaalselt naeris, nagu see ei oleks veel... Ta suri ju. Aga ta... Oh! Oota! Mida? Nii? Miks see palju minu käes on? Võta mõisik kõdega, ta tapab siin ära. Mina ei taha. Ma ütlen ausalt. Mul on tunne, et meie töö on siin tehtud. Ma ei tunne seda. Korja energi. Vähemalt praegu siin. Kas korra saab siis vähemalt hingatava? Ma ütlen teile, et me võitsime praeguseks. Praeguseks võidetud! Ei, no ma arvan tegelikult, ma ei tea. Ei, ma ei tea, ma arvan, see oli arvamus, ma ei tea, kas päriselt võitsi, mis siin suma. Lähme magama. Mida? Kuredi, las ma puhkan nüüd natukene, kõik tahavad nagu mingit lähedust. Ma olen ammu olnud, kurad! Magama. Meil on keldri teenus ja pooleli ju. Kuredi, äkki... Katsugi üksteist ka natuke või midagi. Aga lähme siis mini Tartu pubisse või kõrtsi? Jaa, on seal juua ka või? On seal viina ka või? Seal lähedal on. Aitäh. Vist. Oh, suurepärane. Ei, sealt ju... Enam ei ole või? Pärast see viin. Tal on Feather Falling. Tal on Feather Falling 15, sest et... Vaata, hell. Tal oli abi vaja lihtsalt. Aaaaaa!
oi, võtan siia kohe endale selle laua ära. Kes see jooke toob? Ma ei tea, vaadead. Olge valmis bängideks. Kohe teda bängid ära. Pakub keevitusteenuseid ka muide. See on päris hea. Aaaa. Selle ussi perse. Ma võtaks siis kolm midagi. Kangemad. Võtaks viite midagi. See on mis kohalik. Need on kohalikud ja neid on palju siin. Nad pakuvad... teenuseid. Privaatteenuseid. Nüüd jooki lendab igast suunast. Ah, see teile korras ka või? See siia sisse sai. Jaa, siin ruug on. Kus seal mingi oma istumine? Ma sinna ei taha segama minna vist. Meil oli jah. See on okupeeritid juba või? Reserveeritid. Ei no vaata, nüüd on enam siin mingi oma pidu, mis ma sain ikka seal oli stotter, oli seal juba, sai juba... Ja ma sain juba petta nüüd kätte, jah? Ma sain juba petta nüüd kätte. What? Kus see siia tuli? Tante... Sirkuses kohas. Ilma meie ettena. See on see pinjata, vaata, see on pinjata. Siin tehaks lehma tantsuma, vaata. See lehm ongi nagu kohalik siin, või? See on hea küsimus. Jah, ta on see... Värske... Maskott. Mis seda öelda siis? Maskott, jah, just täpselt. Värske liha, et kui te tahate seda sisast lükki, siis on värske. Kuulge, ma ostsin selle kala ära. Niimoodi pääseski kogu maailm kurja padiduki küüsist. Ei saa keegi. Ootage, see on kõrtsis pakutus. Ei saa keegi. Tulge vetsu, et mul lahendust alle. Tšau, Joosep. Tšau. Tšau. Tege tulemast. Tšau, Joosep! Vaata, sa panna tolle sõtse väikse potikese. Tal on vaja roti potti, ma arvan. Rott! Roti pott. Rott, kus sa oled? Ma ei löö siit, Rott, kus sa oled? Ei saa jäi nii palju just ilma. Näed. Mis on millest ma ilma jäi? Näed, sa on suus vetsu potti. Nemad pidid sinna piieluma, siis ta ütles ei jalgaris. Võttis hoopis endale tormi. Mis asja? Päris, et võtseks te keelus. Ma olen nüüd abielud. Ei, ma olen kas kiinni on ikka. Ma olen jooksest. Kas sa oled võisnikud abielus või? Jaa, oi kui ikka mehega. Siis mul on hea mehe. Aga päris, et mis toimub, ma ei tea mitte midagi. Abielus. Oota, ma vaatan ka riide teda. Kus siin, siin on mingi ruum. Kas ma kuulsin Joosepit või? Jaa, tema jõudis, jah. Ma ootan nii, et ma peetiku välja kurjus. Oi, tere Joosep! Nüüd tšau! Oi. Kus ka aega tullab? Sa võib mind enne, ma lähen kõik. Lõitsin aega, jah? Ei... Uudist kuulsid, jah? Jah. Et siin olid pulmad, aga need midagi juhtus siin. Ei, noh, seal otsast taga midagi, me oleme tormiga need abielus. Okei. Ja kohe niimoodi. Krunt Oktovilles kerge rannamaja. Ja noh, ega minu pulmadeks olega ma siis kingitustest nagu ära ütle, et ma annan sulle ka natuke. Ei ole küll päris see, aga... Jaa, näed. Lilli ka siis teile. Või, aitäh. Aga tule võtta istet, siin on meil tead hea väike lõke. Jaa, päris kinna, jah. Sõlmata minu alamas, alapanki tahada. Mis outfit päris? Alamas, ma... Kuule, Joosep, kus või liided kadusid? Noh, ma panin tasku. Näita oma outfit'e! Noh! Vau! Tead, leopardi mustra või puudu. Jaa! Joost. Jaa! Kedid! No mitu punkti annate? 12. 10! Su mees on su kõrval, come on! 7. See on okei! Nii kaua kui niide mõisnikule annab 15, on ju kõik okei. Jah. Mis vastus see oli? Kõik kuule kindel vastus. Kõik kuule muusikat kuskilt või? Kõik kuule muusikat kuskilt või? Joosep, saad sa korra veel näida, mis sul seal on? Jaa. Oho. Oho. Türps hakkas. Oh. Kohe kuulub käima nagu. Ei, väga hea.
Sinil on siin lavapuud ainult. Oota, mis te saite veini või? Ma olen täitsa kainel. Ma mõtlesingi, et mis juhtus. Oh my god! Siin saab ujuda ka, jah? Jaa, passu pidu. Ooo, siuke passu fit! Jumala, mõtnu. Joosep, kuule, me matchime, meil on mõlevalt spedod. Väga super. Ma nagu väga ujuda ei oska, sellepärast mul ongi need päästerõngas. Arvestades kõle ja kui palju sa sured, siis see on nagu vägagi mõistlikem. Jah? Oota, ma olen natukene sukeldun. Kus sa võtab selle käele uppud? Joosep, näita korra jälle. Jälle või? Jälle, okei, nii. Teised kasaks aru. Joosep hakkab näitama, nii jo? Nii. Kus see muusika tuleb kohe niimoodi? Võtta ei tea, jah. Peppust tuleb. Peppust, vaata. Jah, tal tularid seal vist. Piidude küljes. Mingi elektroonilised speedod. See on küllad. Muidugi sellega vette ei läheks vist. Ja liistub ja nüüd on kõik fine. Sul on mingi Bluetooth allarid, jah. Ei, jah. Mis need saab? Mul on ka vaja. Vist küll, jah. Ei, ma demus tellisin. Aga et mis siis toimub siin? Ma siin vastava jood mängin tusinalt. Kui Kris Pois ei oleks linnapea, siis kes oleks parim linnapea kandidaat? Siit seltskonnast. Siit seltskonnast. Pepper. Raud linna linnapea siis, jah. No jah, jah. Sikukas. Ma mõtlen mõisnii, kui ma rikkusega. Torm. Teeks. Ma ütlen, siis jooda. Sikukas. Aitäh! Ma vist ütleks mõisnik. Ma ütleks ka, ma arvan, mõisnik. Mina ütlen Pepper. Kuule, aga siin on praegu juba 3,5 häält või? Lähme äletama või? Teeme uue valmi. Jah, täpselt! Aga kahjuks on ju, kahjuks vabandust, ma pean tuletama meelde härra lugupeetud pealinna linnapea esitatud reegleid, et ainult raudlinna elanikud saavad siin hääletada. Ja kandideerida. Reegleid saab ümber teha. Saab ka ühisvalitsus teha. Ei saa ju, kui Kris Pois on praegu... No ma kutsin teid koosolekule. Vana! No, teha siis koosoleku või? No teeme siis. Ma arvan, et sa ei taha seda koosolekut. Miks ma ei taha? No, küll sa näed siis. Nii, mis soovis te rääkida? Ei, mulle kutsuti koosolek. Ei, sina kutsusid. Sina kutsusid meid. Jaa, sina kutsusid, jah. Ei olnud. Ei, sina kutsusid. Stotter ütleb, et sellegi ootades koosolek ja suunas possible. Kuule, tega ümar laud ütleb, et sina kutsusid ja sa ainuksel ütled, et meie kutsusime. Ei olnud, vaadake chati, sellegi ootades koosolek. Mis asja ütled? Jah, mis asja? Ei, sina kutsusid. Sa tead, et sa oled kilti. Okei, siis on koosolek läbi siis. Sellegi sain. Mida kuradi? Ei, sama kutsus. Võtad, et kutsusid kokku meid. Mask, mina, mask. Mask. Pissi pois. Soome silt. Me tagasi. Nii, sildid meestele. Oota, aga miks me üldse protesteerime? Miks? Keegi lõuga tahab saada. Lihtsalt... Kris Pois sütse, et ta tõmbab lõuga teile. Mul on niigi tüli tükki, rohkem pole vaja. Oi. Rauneme, palun kaineneme, palun vette teile siia. Kaineks! Aitäh! Vett näkku, kaineks! Kaineks, kurat! Kaineks! Ei taha vett! Kaineks, joodikud! Koju! Koju! Kaineks! Kaineks ära! Koju! Uud linnapead! Sa isegi eladi linnas, Marilis! Sa oled valel linnas! Uud linnapead! Mine karju oma kodus! Lubage meil palun protesteerida! Aga öelge, mida te protesteerite! Me oleme uud linnapead! Meeles! Te elagi siin linnas! Nüüd elame! Mis vaatsele? Ei ela! Meil on seadused siin linnas! Mis siin toimub? Siin pole seadused kunagi kehtinud! On küll! Meil on mine loeraamatukogu seaduseid!
enne seda raamatut olid ka seadused. Aa, oh, hea, hea. Kuulsin, Mark. Siin on seadused kirjas, mine loe. Palu tõmmake normiks. Ai, ai, ai. No selgi, siis me peame rakendama füüsilist jõudu, kui ei kuulata. Sisse Tobile. Teil on aega 30 sekundit, et tõmmata oma kodudes ära. Või muidu. Linnapea ähvardab rahvast. Linnapea ähvardab. Te lähete põhjus, et teete rahutusi siin. Ma ei saa muud, te ei kuula mind. Mis te, kasutate süütuid loomi, et oma jõudu rakendada? Okei, 10 sekundit. Jätke see meelde kõik. Ta ähvardab vägivalla. Ei jätkagi, need on nii täis! Linnas puudub isegi politsei võib! Te ründate mind praegu, sa ründa mu draakonid, kuras! Vastu muru! Suru! Suru! Muru! Kristmas, vastu muru! Muru! Suru! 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 Kristmas, vastu muru! Kas sa saad eemale siit linnast või mitte? Ta teeb täis! Mine eemale! Sa tead, mis on parim valik! Mina olen kõine. Te ründasid Ironit ise! Meie ei ole nüüd natkalkoli! Te ründasid Ironit! Kui ma küll lendasin siis. Sa mäletad, kui ma küsisin, et kas ta on draakon ja mis ta sellega teeb? Jaa. Näed, mul oli õigus. 100% õigus. Ma ei tea, kus sa... Aijaa! Laukuge siit, palun! Koju ära! Ma elan siin linnas! Koju! Ma olemegi kodus! Ei ole! Minge oma koju! Saage kaineks, kurat! Oh, kelloks! No nii, mis siin ta on? Ennem kui sa lähed alla. Ma mõtlesin, et kuule, meil viimati jäi päris kehvasti need lood. Ma ei tea, kui palju sa mäletad sellest, aga meil oli väike jutuajamine laeva peal. Ah, seda põgusalt mäletan. Kas sa tahad äkki selle maha matta, näed? Selle. Lähme matame maha või? Absoluutselt. Lähme otsime mingi augu. Tule. Jah, ma nõus. See on väga hea idee. Näed, võtta. Natuke sügavama. Võt siia. Võib panna vabalt. Oh, heel, jah. Sülitame peale ka sinna veel. Jah, muidugi. See oli täiesti mõtleda. Ikka sükka kodalik lärakas. Nii. Korralik, jah. Väga hea. Super. Suurepärane. Jah, all cool mess. No worries. Mul on külm kapp taskus. Mis on seal sees on? Või leib. Ja pliit. Ja pliidi sees on mikroon. Ah, kuule, see on väga fancy pliit siis. See on mingi tats, jah. Tede? Kuule, te rõtte. Tobi, tahad, jah? Aitäh kõigile kohale tulemast Sisumaa finaali, kus me selgitame välja tänase Sisumaa championi. Ja kes saab? Võita 1000 eurot, et anda siis enda valitud hea tegevusele. Loodetate kõik valmis. Liigume siis meie finaalareeni ja seekord me lähe õhupalliga või läbi maaluse tunneli. Tulge minu järgi. Võidab see kõik. Üks aval, palun. Ta tulemas siis meie finaalareeni. Me tuleb täna 5 eri võistlus, kus te võistlete. Te saate need teada jooksvalt, aga esimene võistlus on kohe siin sama sees, nii et liigume esimese võistluse juurde ja ma sõiknan selle lahti. Oi. Nii jube. Ma loodan, ma olen õigis. Oi, aktuaalise paremal. What the hell is it? Esimene võistlus on... Tulge siia, ma kohe ütlen. Esimene võistlus on TNT roulette. See on... Peppers, Totter, Marmor ja Mõisnik. Pepper. Kes võtab siit kõige rohkem punkte? Tuletan meelde esimene koht, kes siin viimasel ellu jääb, saab 5 punkti. Teine koht saab 3 punkti.
kolmas koht saab 2 punkti ja neljas koht saab 1 punkti. Mõisnik! Oi! Ja juba läks! Marmor pani, Pepper pani. Bye bye! Üks punkt Mõisnikule! Pam pam pam! Oh no! Bye bye, Marmor! 2 punkti Marmorile! Kes võtab siit? Finaalpunktid! Kõige suurema kogus! Pepper! Kuule, mind häkkid ära vahepeal, see on ebaus! Pepper vist otter! 5 punkti võimalik saada! Skibidi! Ja Stotter on võtnud 5 punkti! See on siis ehitusvõistlus, mis mõõdab seda, et kellel on kõige parem ehitamisskill siin. Kõige parem loovustunnetus, tõeline sisu looja südamest. Nii, siis siin mõõdame teie ehitamisoskust ja loovust. Teile antakse Game Mode Creative. Ja seeral teil on aega 5 minutit, et mõelda välja, mida te ehitate, aga me anname teile teema ka ette, selle peab olema teema kajane. Seda pärast hindame 2 tšupat plus siis mina hindame neid. Kellel kõige, siis 10 palli süsteemis, et kellel kõige ägedam või unikaalsem build on. Ja reeglid on ka sellised, et teist aladele minna ei tohi. Peate oma kasti sees olema ainult. Ja lakke välja võib ehitada. Ja lisareegel, et internetist asju ei tohi võtta. Kui keegi seda võtab, siis on disklap sellest võistlusest. Teie teemaks, mida ehitada, saab... Ise valite blokid, ise valite ideed siis. Saab olema kodu! Aeg läks käima nüüd! Nii, ehk siis kelloks tutvusta meile oma pildi. Jaa, ühesõnaga tegu on... Ma loodan, et koduga. Tahtsin ehitada reaalselt sellist kodu, kus sa päris elus tahaksid minna ja kõik oma mured unustada ja lihtsalt olla enda majas, privaatselt enda kodus. Siin on siis maja esine, nüüdke väga kutsuv hekk, siin on taimed, lilled teevad väga koduseks, siin on tuba, siin on saad diivanile pikali visata, üle sixpackid lauale panna, chillida, suured aknad tekitavad nüüdse... vabaduse tunde, et sa näed, mis sul hovi peal toimub. Põdan nagu ei lähe. Taga õue saad kuldsed marpsi tõmmata siin odavalt. Ja lilli nautida. Mitu tšukmondi suuk asja maksab? Ma arvan, et... Ma ei küüd ette. Et ma läksin siis enda ideega. Jah, siin võiks nagu olla nii ja naa ja parem natuke kuskilt. Aga ma läksin enda ideega sellega, et see oleks päriselt kodu. Et see ei ole mingi vinge maja näiteks kuskil ükskõik puu otsas või ma ei tea, vaid et see oleks kodune kodu. Ma ütlen, et see mõtleb mulle väga maja, mis oleks GTA-s seal mägedes elas seal hekimajad. Aga nii, las ma korra käin üle ja annan sulle oma hinnangu. Ma tahtsin olla alguses 7, aga ma alkene muutsin. Aga ära muuda, vaat seda hekki näiteks ja vaata maja. Ma ütleks, et... Kinni, mis sa sellest arvas? ma annan sulle Hella isikikult 6,5. Ma ütleks, et see menutab sukkest 80. algusaat. Ma annan sulle Hella 6,5, aga tšukude hinnang on veel. Okei. Fair. Sellega ma olen suutra. Ma olen olla ka karm kritik ära üldse muretsema teistele 10 jälle. Ei ole sulle. Nii, mõisnik, räägi mulle siis selles pildis siin. Ossa, mis moodi. See pild, mis su seladega on Trust the Process, see ei ole minu vandud. Ma tahtsin sellest pildist rääkida, aga see maja peaks olema, ütleme moodi, kui varjurüütel muutub vähe paremaks. Ja ta tuleb nii-öelda overworld ikkagi elama ja üritab kuidagi hakkama oma eluga saada, et siis ta võiks elada suksas kohas. Selline nagu minu ettekujutus, et ta tuleb siit rahulikult, ta astub vissa sees kuskil ja noh, jõuab siia sisse ja tal peavad olema need väiksed sulkrid silmärgid särgid, et noh, kindlasti ta loeb hästi palju. Ma tugas need tatsavad tam ruud. Ja ta ise ei crafti midagi, ta olema autocrafti. Päris lärmakas on siin. Siin on jaga kuule elades, jah.
ma ütleks, et su idee on hea ja mingi hetk su pild mulle täitsa väga meeldis, aga vahel järsku läks natuke võibolla liiga erksateks blokkideks, et need redstone blokid on kuidagi väga... see mõtleb mulle neid maju, kus lapsena tegid diamond ja kuld blokist full majad, nagu lihtsalt nagu natuke siukest vaid on. Aga kõik või ei punkti ei saa. Kellaks sama oli siuke, noh... Ma ei ma päris pikalt mõtlen, ja noh, need... See on siuke, noh... Seal sees... Ma ei tea, ma annaks ka viis sellele, sest nagu mõtlen... See on lihtsalt viis, ma olen lihtsalt aus kriitik, ma ei ka halvaga hinda lihtsalt, et... mis minu silm näeb... Tegelikult kelloks on neli. Vaatame, mis mulle seda mõtle hästi hoolikalt. Sest nagu... Jah, ma pean kahjuks jääma nelja juurde. Nii, see on minu peldik. See on Didi maja. Nii, mina tutvustaks enda maja nüüd vaikselt, et põhimõtteliselt eriti palju valvu on näetud selle poolt, et see on kuula palun. Tor räägi pea. Et eriti palju ma nägin vaeva sellega, et see näeks väljast hästi hubane ilus välja. Et sees väga palju nagu, noh, mööblit ei ole, et eelmise üürnikuga läks natuke keeruliseks asi seal lõpupoole, aga selles mõttes, et saad ise tuua sisse igasugused vingeid asju, ma võin ise ka teostada paari tšukmondi eest, aga jah, et väljast on hästi selline hubane ilus, täpselt selline, et metsas elaks, et noh, puude jaoks ruumi ei jäänud, aga noh, selline hubane väike korter või noh, selline väike cottage kuskil metsas. Siis on hea kasvatada neid salajasi taimegu ja neemaja. Okei, okay, uus maja juba üünnikega probleem. Ma arvan, et mul on hinnang olemas juba isegi. Ma lisaks, et mis võib olla, ma veel sooviks näha, siin oleks natukene õue, et siiks nagu rohelust õue ja... Kuus ka, kuus jah, ma annaks kuus sellele. Ja teisele korrusele ei saa. Ei, sa saad salalugi kaudu. On seal olemas, jah? Sala üks koht on siin, vaata. Näe. Tuled siia, ei näe. Ei, see ei ole maja sees, vaata, sa pead siia tulema, ei näe. Nii, vaata, salaluuk on selline. See on suht salaja. See on päris salaja. Selle peale ei tuleks. Aga kuidas sinna üles sai, ma ei näinud seda. See on ka salaja. Tead stottel, ära hakka. Ei, ma keskendusin välimuse poole, et see näeks väljast selline hubane ja noh, korelik välja. Pole paha tegelikult, jah. Ma annaksin sulle, mulle meeldivad blokid sobivad kokku. Kuigi ta on küll natukene, kõige võib lihtsam variant teha spruce ja stone brick, see on siuke lihtne variant. Aga natuke jääb puudu meiaks, ma annaksin 5,5. No okei. Okei, see on päris kena. Nii, selge, aga muidu ilus oli silmale. Läheme edasi. Nii siis, see on minu oma. Minul on vägagi sükkene lihtne hubane metsas tegelikult. Teitsi kena ju. Võtage ette, et see kõik on metsas siin. Oi, see on seest küll väga kena. Sükkene pois mees, teil meeldib mängida arvutiga. Meeldib arvutiga mängida praegu teie Aztek on ees, esi teie Aztek ees. Kõrat, ma ei kuul... Ärge palun teeke, palun. Laske läbi. Nii, päris kena sisemus. Väljast on ka teitsa okei, vähemalt maja eest. Siin voodi, arvuti kõrvalt. Maja kõrvalt on siuke tagant, kole. See saaks ka... No sisemus on actually nagu vaeva nähtud, nii et saab kuus. Kuus saab. Ta tundub selle aja peale natukene küll väike, võib natukene midagi veel teha, et... Kas ma selle maja kohta küsimuse võin küsida või? Ma võid küsida. Miks siin see on niimoodi, et kui sa tahad nagu toast tuld, siis sul peab külmkapp samal ajal lahti olema nagu? Ei pea, sest te tegite nagu selle katki enne, see enne kõik väga hästi töötas. Soliidne viis. Ei, kuus on see kindlasti väed. Ma sellepärast panen ka madalama, sest ma ei taha liiga kõrgele panna kõigile mingi sama vaade, see ei ole nagu vahet. Miks sa kellaks selle? Pigem hoian. Aga jah, viis. No ma ennustan, et see on marmormeisi kodu. Jep. See on tõesti marmormeisi kodu. See on, kuna tavaline taust oli minu jaoks liiga ere, siis maas mulle meeldis. Oi! Oi! Te ehitab, ennastab kui väikud läbi! Nii, selline näeb välja, kuna valge taust oli kõige, siis ma tegin ametüsti koopas, nagu elaksin, siuke ametüsti taust. Ja sees ongi labürint, kus ma inspireeritud... siukesest muusikartistist nagu Chupa West või Chupa Kanye Chupa West. Ja tema disainer oli inspiratsiooniks, siuke väga LA stiilis, minimalistlik
elatav ja marmormeis, see on marmormeis, kodu, marmormeis, ma ei saa, rohkem marmormeis ei saagi olla, kui see marmormeis. Teemaks oli kodu ja see on minu kodu. Kas sul kuskil voodi ka on? Jaa, siin, ja, siin lõpus. Ei, oota, kus oligi? Oota, kus? Siin nukka taga. Siin nurgad. Oota, kus oled? Sa ei saa, sa saad väljast ainult sinna. Mis teha laburint on? Ainult väljast. Siin koer ka. Oi, siin. Oi, see, jah, see on... see... Jah, siit saab. 3-4. Ta on creative. Et see teil on tavalist maja. Sa tegid Maisi, mis on kodu. See mulle meeldib, see on eriline. Kas ma elaksin siin? Pigem mitte. Aga... Peaaegu nagu Marmer Mees ju, ei või? Ongi. Seda ta rääkis siin terve aeg ju. Ma arvan, ma annan sulle soliidse viie. Ja põhjus miks viis on see, et mulle meeldib su originaalsus ja erinevus. Aga... Jah, ei ole võibolla... Kõik need värvid võibolla pole siit minu maitse, aga mulle meeldiks originaalsus, et enne tava maja võtta kõiki marmor meisi sinna kodu. See on nagu äge mõte. Nii et ma jään viie juurde. Ma ei tea. Ma loodan, võitsid sa mingi päris nagu asjadele kumud punkti ei pea kunagi andma. Miks? Ma esik, ma võin langetada ka su punkte. Ei vaid, tere. See oli äpardus praegu. Ma lihtsalt ütlesin oma arvamus, ma olen aus kriitik. Tuletan teile enne, kui te üldse hakkate sisse minema meelde, mis oli üles. Ülesanne ei olnud ehitada maja, vaid oli ehitada kodu. Just täpselt, ma tahan ka seda... Ätab, jää vaid. Jaa, ei sul. Kodu on see koht, kus sa tunned ennast mõnusalt, soojalt. See on see koht, kus on su asjad. See on see koht, kus sa tunned ennast turvaliselt. Ja eesmärk ei ole see, kui ilus see maja on, vaid millise mõnusa tunde see tegi. Mul on nii mõnus praegu. Mõnna. Mmm, kamine puha. Kooki. Külakosti ka. Küpsetad kooki. Ma ei tea, et teil nii palju tuleb, ma võin ühe kooki veel panna. Ei, no seest täitsa hubane, jah. Näite, et voodi on kuidagi keset tuba. Kes need on? Et see on jah bloki valik, et seina värv mulle väga ei meeldi, aga... Ma ei tea, mingi seha pea on ka topitud seinale. Ei ole vist väga kodune tunne, võibolla ei ole ikka nii mõnud. No kujuta teete, kui sul on ka 10 külalist otsavad toas ringi. Praegu või? Kelle käest? Krissi või? Marmor, jah. Krissi käest sai 5. Mis siis? Väga õige, Trolla, mina olen sinuga nõus. Ülesanne oli ehitada ikkagi kodu. Mida sa valetasid? Oskake leitada. Kodu ei oska ühistada. No ta ei oska hinnata. Läis kuju ja läis privaatselt oma kodus. No jah, ta ei oska hinnata. Me siiski hindame siin parimat ehitamisoskust. Teemaks on kodu, aga siiski me hindame, kes on kõige parem ehitane. Me peame võtma tehnilisi oskusi arvesse. Neli. Me peame pildi tegema juhi, või? Siis annaks küll mõisnikule rohkem kui tehniline osa. Nagu ülesanne oli, et me teeme pildi. Mis pildi? Sa mitu kordada see, et me teeme pildi? Ei, nagu inglis keeles. Pild. See on tõesti kodu, see on tavaline Minecrafti kodu, sõike 2010 tuleb koju pärast koolipäeva, see on nagu let's go. Kõik on ilus ja kena. Tänapäeva Minecrafti maailmas küll ta vajaks natukene, noh katus vajaks võibolla äärd siia, natukene varieeruvaid blokke juurde. Varieeruvaid blokke juurde. See on mingi sinu kiiks. Sa saad olla 8 raune. Aga ma mõtlen praegu, ma annan sellele 6, kuna ma elaksin siin sees. Elu solv. Ei, vaatele. Kuu! Oleme lihtsalt. Ma annaksin sellele 6 isiklik. Kas sa minu maja vaatasid üldse või? Palju sa näitad? Ma olen mängin Minecrafti 10 aastat! Olge vaid! Loogikaga reaalselt, mis loogikaga? Nii. Tema hindab, see on tema otsus, me peame austama seda. Pole sisse kolitud. Väga õige selgrootu, väga õige. Ma võin oodma ja langetada ka, kui te jõinnite siin. Austage žüriid! Tere! Maja. Kodu.
Mida koju koduks vaja on? Katust ja seinu ja aknaid ja ust. Sisustusele ei hakanud pöörama sellepärast, et, noh, et sisustus on ikkagi omaniku teha. Et milleks sisesin hakata mingit sisustusele suurt rõhku panema. Et see on ikkagi omaniku teha. Ja noh, võin ise enda natukene sellist abiga aitada selle sisustamise poole pealt. Aga jah, ma olen selline crazy person, mulle meeldib mingit veidraid blokke kasutada, siis ma kasutasingi selliseid võibolla veidi ebatavaseid innuksid blokke. Ma pean ütlema, et su see veidrus on sulle kasuks, sest sa oled väga huvitav blokid kokku leidnud. Sõdegi, kui ma ennem siin vaatasin ka, ma mõtlesin, et ma olen kunagi näinud kedagi, kes paneb kokku mangrove ja siis strip dark oak, et see on väga huvitav otsus. Ma mõtlesin, et kas sa kookid või kooki, aga nüüd kui ma vaatan, siis see silm puhkab seda maja vaadates. Yeah, mulle meeldib su katus ääred, ilusad värvid on katusel kokku maja seinaga. Nii, ma arvan, ma annan sulle, see on praegust mu lemmik kindla peale ja ma annan sulle 7,5. 7,5, mida no, asja? Lemmik sai 7,5 Vaata ei, see on nüüd Sydney. Mina otsustasin võtta natukene teistsuguse lähenemise, et selle asemel, et ehitada tervet maja, ehitasin ma hoopis kodu südame, milleks on elutuba, kus sa saad kõikide oma sõpradega koos istuda ja hängida. Ja siin tõin jõulutulekesi, lamp on laes, telekas on praegu elektri nimel on kinni, et seda saavad kõik ise valida, et mida nad lasevad. Aga jah, et minu suuke eesmärk ei olnud ehitada tervet maja, kuhu ma ei saa tervet kodu sisustada, mis on mu lemmik asi, mida teha. Ja et siis otsustasin jah teha sellise kodusüdame. No, päris kena. Okei, okay, see on väga out of the box thinking. See oleks, ma ütleks... Natke on lai, minu lemmik. Jaa, ma olen ka nõus, ma juba nägin seda, see oli päris hea. Nagu. See on mu lemmik, mõte see on 7,4. See saab sõnse. See saab punkti. See on väga out of the box, see näeb hea välja, ma panen 2 punkti. Mulle meeldis on out of box, aga ainus asi, mida ma siin veel tahaksin näha, oleks võibolla erinevad wallpaperid ja põrand, et ta on nagu liiga valge. Vaip on ju maas. Jaa, aga natukene sõikest nagu värvivahetust veel, et ta oleks nagu veel mingi tooni. Väga siuke, ta tundub, et on nagu väga template. Kuule, see on Viimsi emme vibe. Aga ma annan sulle, kuna meeldib, et sa out of box tegid selle, siis ma annan sulle 5,5. 5,5 või? Ma mõtlen, ma olin maatsin, aga ma ütleks, kuna ma ei tea. Siti, sa oled minu silmis sa võitja. Ma oleks katusääret. Kaugemale, see läks väga kohe. No asa, aga see on tühi seest. Ja Ameerika burger jointi nagu. Ja see meegi siis see mustri meegi. Pizza hatti natukene. Jaa, pizza hatti. Jaa, ei, siin on oleks katus ääre teema. See saab kaks. Näeks päris väga hea. Kõige oma see on. See saab kaks. Ütleme niimoodi, et mul on ruumi. Võtsin suure amtsu, aga see on out of the box thinking, vaata. See lagi või. See kaks punkti juurde juba. Out of the box, jah, ta küll. Et midagi ei ole öelda, ehitaja ma olen ainult võibolla päris elus, mängus ma ei ole, aga that's the way it goes, no et vaadake, maja. Minu jaoks on see kaks, kolme aastas omas. Koma viis. Kaks punkti, ma annaks kaks punkti. Kaks, oota palju? Oh, aga 2,5 sellepärast, et ta on lihtsalt nagu, kuidas ma ütlen, noh, mitte nagu halva, aga ta on nagu random, random blokid kokku pandud hästi palju. See on topel turvalisus, mõtle, kui siin kriiper enda põhku. Kui oleks rohkem, kui oleks rohkem ühiduvus blokkidel, see oleks rohkem. Aga ta on nii palju random blokid, et ta väga ei lähe kokku minu jaoks. Noh, siis ta oleks teise kui. Sorry, Selgroot. Ei, ma ütlesin, liigume edasi, see oli super. Mulle sobib. Sorry. Ma üldse ei nuta, ma ei... Come on. Tere tulemast. Ma ütlen teile siis igaks üks disclaimeriks, et mina sõin aru, et me teeme just kui pildi. Ehk siis siit nagu pealt vaadates peaks see tunduma meile nagu maal.
ma ühitasin seda maali nagu joonistades tekitada natukene võib-olla nostalgiatundeid ajast, kus Minecraftis oli võib-olla natukene lihtsam ja kergem. Ja lisaks sellele ütlen ma nii palju, et kui ma mõtlen kodu peale, siis kodu on koht, kus sa oled eraldatud kogu välismaailmas, kus sa tunned ennast turvaliselt, kus sul on hea ja kus sul on kõik häda vajalik. Ja mina nagu sellele peale vaadates tunnen, et mul on hea, turvaline ja ma olen nagu maailmast lausa lendu tõusnud. See saab kahe. Ma nägin su seda ehitamist palgusest ja kohe, kui see balloon tekkis, mul hakkas ta väga meeldima, et ta on väga unique maja ehitus ja pluss see, et ta on saare peamimes oli ka väga äge. Küll ma ütlen aastat, ma ootasin, et sa teed midagi veel siia nagu juurde, et äkki sa jõuad, aga sa vist ei jõudnud. Teed pilmaid ja taeva ja. Aga... Kodu ikkagi. Jaa. Taevas ja... Mul on üks küsimus, kas see muld lendab nagu selle õhupalja majaga kaasa või kuidas? Ajaa! No see on pilt ja tegu on selles mõttes nagu fantaasiaga. Ma arvan, et ma annan sellele... Ma annan 7, mulle meeldib see. Ta on äge idee, Peate mängima enda kallima paarilise vastu ja kes esimesena 4 sama värvi saab siis... kas ülevalt alla, alt ülesse või diagonaalides kokku, on võitnud. Toimub ainult üks round, vasuk paremale ka, ja. Toimub ainult üks round, võite saab 3 punkti ja kaate ja mitte midagi. Blokid on kaistades, võtate endale need blokid ära ja valite, kes kumba värvi on. Pead käima, Sebastian. Palju õnne sinine. Nii, kaik käib. Come on. Kollane võidab. Sinine võidab, siin ei ole varianti. Jah. Kaks sekundit, üks sekund. Pead panema. Oot, miks sa sinna pean? Mida? Okei. Kas ma siis natuke venitan vähemalt oma kaotust? Okei, 5 sekundit uuesti. Ei, no see on ju... Kuidas? Kuidas ta kaotab? 1, 2, 3, 4, 5... Minu meelest võiks veel anda 15. 3 sekundit. Aega läbi. 3 sekundi pärast hakkab 15 sekundit peale. Aeg käib. Miks? Sorry, Sydney. Läbi, lõpp. Väga tubli töö. Kas tõesti mina on loll? Ei, aga see oli Next Level Brain Games. See oli õudu praegu. See on ju tühi. Hea töö, see paistan on saanud 3 punkti! See on kajalt tühi. Ja sellega on Connect 4 lõppend. Oot, nad hakkad läbi lendama siit. Elitra on tiivad. Okei. Ja kui sa vaatad neid seal sinu poolt parema pool, siis need on tiivad seljas ja siia pannakse vist mingid obstakelid ette ja need hakkad läbi lendama neist. Aga samas, vaata kui siit õnnestab natuke häkkida. Mingi krakkega kuskil ei ole. Oi, keegi ei näinud. Seisa siia ette, siis keegi ei pane tähele. Ma arvan, et selle ei saa. See tekis tagasi. Teiks korda. Tulevad. Lendavad. Keegi on siin. Tegi näed nalja. Ma ei tea, kuhu nad lendavad ainult. Oi, mis siin teemad. Oi. Kas meil on liiga palju seda klaasi katki teinud? Jah, võib olla. Siin äfardat, jah. Kuge, vaadake, siin on üks klaas. Selge vaata, tule vaata. Siin on üks klaas. Sa pead ära lõhkuma selle. Proovi koda, kas sa saad katki teinud? Meie ei saa, me... Sebastian, sa saad seda klaasi teha katki või? Ma ei taha. See peab proovima. Äge rääkke muga, ma olen emo. Kui see klaas on terve jälda. Oi my god. Oi! Mis ta teeb? Vaadake, kes teise pool on. Mine lõhu ära. Ma nägin jää, ta lõhkus ära kõik või? Oh. Selle pärast. Klaasivalvaja. Klaasivalvaja. Me arvastame sind. Ma ei saa.
ei. No! See on ainuke lõbus asi, mis siin oli. Oh! Oh savage! See on ikka savage! Mul on üks side question. Mida tähendab adventure mode? Et me ei saa igast blokke hävitada. Seda mind pandi just adventure mode. Mind ka. Ja, kelloks, kas sa saad seda klaasi siin lõhkada plaaviga? Jah. Ei. Ei, aga siin, vaata selle vaini taga. Oh! Näed? Jaa! Laus teine kõrra! Meid pandi... Aitame! Me ei saa! Meid pandi küll adventure mode, aga me saame... Meid pandi teid ära. Me saame teiks ikka valele teele eksitada. Ei! Pane hitlume panni reis. Viimaseks mänguks on vana hea klassik Bomber. Võib-olla te mänginud Y8 kuskil seda mängitis. Nii lõbus. See on Bomber. 3, 2, 1. Pommitage! Vau! Ja selgrootu on kukkunud! Oi ei! 4 mängijat järgi! Ja Marmor Meis on kukkunud! 3 inimest järgi! Oh my god! Ja Pepper plahvad täna! See on juhtus! Sidney ja Sebastian! See on otse nurga tagant vaatab! Kollased! Jälle kollased! Oh my god, mis last see oli? Sidney on võitnud, ta tegi double cannon parkour shoti üle no-scope'i. Mida pekki? Ma uskusin seda, Sidney. Joo, see oli crazy last. Ütleme nii palju siis, et väga palju viigiseis on. 5., 4., 3. Kohta jagavad 10 punktiga kõik, by the way. Stotter, Sidney ja Deep Pepper. Ja esimest kohta teise kohaga jaga ja esimest teist kohta jagavad 11 punktiga. Sebastian ja Mõisnik. Me võime teha ühe intensiivse kirivabel käärid. Jah. 3 võiduni, kui mõjad osapajad on nõust, siin lava peal. Ta või või? 3 võite peab kotti võtma. Kas PO5? Jah, PO5. Nii. Kas mõjad vangjad on valmis? Kivi, paber, käärid. 1, 2, 3! Paber ja paber. Okei. Kivi, paber, käärid. 1, 2, 3! Kivi. Paber ja kivi! Sebastian! 1 punkt Sebastianile. Kahte veel vaja. Kivi, paber, käärid. 1, 2, 3! Oi! 2-0 see Boston! Kas et on võimalik comebackida? Kivi, paber, käärid. 1, 2, 3! Kivi. No nii. Kivi, paber, käärid. 1, 2, 3! Käärid vähemalt. Ai. No nii. Kivi, paber, käärid. 1, 2, 3! Oh my god. Või see pole vaja ühte, mõistlikult 3. Okei.
kivi, paber, käeriid. 1, 2, 3. Oi! 2, 1. Mõisikul 1, 1, 2, 2. No nii. Kivi, paber, käeriid. 1, 2, 3. Mõlema paber. Ka siit tuleb craziest comeback. No nii. Kivi, paber, käeriid. 1, 2, 3. Oi! Oi perse, ma ei kuule midagi! Mis tunded sind valdavad? Ma viimase hetkeni selles mõttes ma olin nagu selles mindsetis, et ma tahan võita, ma tahan võita, ma tahan võita. Aga ma olengi väga võidu himuline inimene, aga see praegu sellel hetkel see kuidagi veits nagu... Ma ei tea, ma hambad mingi vähisavad üks teise vastu. Craziest fact, et sa ütlesid ka, et sa võidad täna, by the way. Sa tuled seda võitma. That's crazy. Igal juhul, ei, ma olen väga õnnelik. Ma, ja absoluutselt. Ja ma ei tea, ma olen selles mõttes päriselt. Ilma, et ma nõutukene signaalideks, ma olen nagu hea meel, et me saime päriselt. Et see võistus oli nii nagu lähedane, et ma nagu ühegil hetkel ma ei saanud ise täpselt aru. Et kes võib nagu ees olla. Ma olin viimase hetkine veendunud, et it can be anyone nagu. Üks kõik, kes... Et see ei olnud kuidagi nagu minu mõnes sihuke võistlus, et keegi oleks nagu mööda libisend lihtsalt, mis tegi selle nagu veel omakorda nagu ägedamaks. Minu nagu esimene mõtle kohe, kui ma sain sellest kogu nagu asjast aru, ma nagu paar hästi tähtsat asja, mida ma mõtlesin, et kuhu just hea tegevus nagu teha. Minu jaoks oli hästi oluline, et see hea tegevus, kuhu see raha läheb, et see raha läheb edasi just nendele inimestele, keda see toetab. Et te võete kuskilt administratsiooni tasusid ja võete mingi... No igatahes, et just kõige rohkem saaksid abivajajad abi. Ja mul on alati terve elu olnud ekstreemselt tugev sümpaatia lastele ja absoluutselt igale lapsele, sest et lapsed ei saa ise otsustada, kuhu maailmasse nad tekivad, kelle lasteks nad sotuvad või et kas neil on vanemad, neil ei ole vanemaid. Ja ma valisin SEB hea tegevusfondi, mis aitab kaasa lastele, kes ei ela oma nagu nii-öelda bioloogiliste vanematega või mingil elukäigus jäänud, kas ma ei tea, põhimõtteliselt, kas turvakodus, lastekodus ja sealt edasi saanud mõnda pere või siis endiselt elavad kuskil lastekodus või siis turvakodus ja see tundus mulle nagu Ma ei tea, ma ei oskagi nagu sõnastada, et ma tean lihtsalt, et ise ka, et mis tunne võib olla niimoodi, et sul ei ole kodu või et sa ei ole nende inimestega, kes on siit nagu maailmasse tuunud. Ja see ei ole nagu tunne, mida ma ühegile teisele lapsele sooviks. Ja ükski laps, kes on selles hetkes, ma arvan, et need on just lapsed, kes vajavad abi, sest et lapsed on meie tulevik ja igast lapsest kujuneb tulevane täiskasvun. Väga ilus. Aplaus, aplaus. See on väga ilus. See on väga ilus. See on imeline. Ja siin on saabunud ka su check, 1000 eurot, mida siis me lähipäevil pannan ära ja panen enda Instagrami storiesse, kui on tehtud ja eks siis räägime Sebastianiga läbi selle ja jah, naudin ta checki. Väga, nii. Mul käekiri on halb. Saanud Chris Poisi Fordsi teha. Teeke screenshoti, artiklid sellest uudised. Väga ilus algelesti. Kroonika. Selge, sellega on võistused läbi ja ma tahan siin kohal tänada teid kõiki selle ägedade projekti eest. Aitäh, et te kõik tulite. See tuli 1000 korda crazyim, kui ma oleks ette arvata unistanud. Ma kartsin, et kõige suurem probleem, mis tuleb, on see, et meil ei ole piisavalt aktiivseid inimesi, kuna väga raske on teha SMP, kui ei ole Minecraft creatorid, aga me saame väga hästi hakkama. Meil oli väga... Crazy storyd, crazy eventid ja väga palju aktiivsust, mitu korda rohkem, kui ma oleks onnistanud.
Väikste teest, mis sündis see suvi, sai selline mega projekt. Loodan, et teile kõigile meeldis sama palju kui mulle ja ma tänan teid, et teidsite aega ja tundsite huvi, et siin projektis osaleda. Väga paljud võibolla ei näinud visioone, et nagu, et ma ei viitsi mingi Minecrafti mängida. Aitäh teile! Natuke kurb on, et see läbi saab, aga iga asi peabki mingit lõppema, et uus saaks alata. Küsimusele, kas season 2 tuleb, vastan ma hetkel niimoodi. Meil on ideid juba praegust ja selle kogu käigus olnud. Päris suuri ideid, suuremaid veel, kui mis me praegust oleme loonud, kui jutage ette. Ma ei tea, kuna või kas need realiseeruvad, aga kui kõik domino tükid ilusti kokku kukuvad, siis võib tulla siis oma season 2 ka. Ühe korra kõik koos. Raudlin, nas meil on valged tänavad. Meil valged tänavad, mis sere tal säravad. Ja tänavate vahel kõnnivad rauast mehed ja turvalisust meile jagavad. Raudliin, see on Raudliin. Raudliin, särab ta meil siin. Raudliin on kui paradiis. Ja raudlinnast ei tahaks ära iialgi. Kui vahel on meil rasked ajad, siis tuleb kohe linna pea ja kõik korda aja. Ei ole ühtki mure raudlinna müürisees, sest müürisees on kõigil tore. Raudliin, see on Raudliin. Raudliin, saab ta meil siin. Raudliin on kui paradiis ja Raudlinnast ei taas ära iialgi. Kaldi jälgi. Aga teie neetud jumalat tegid selles vangla, et mind seal kinni hoida. Nüüd ei ustavam rüütel ja sõdalased ei oleks kunagi suutnud mind saad välja päästa. Aga teie suutsid tavasata minu vangi. Asja, milline töö. Nüüd olen ma vaba ja nüüd see maailm on minu. Võtta seda, mul on marps. Super! Holy crap! Jõudsingi vist kohale. Ma jätan vist need asjad siia. Ja mul vist armorit oma linnas väga vaja ei ole ja seda püha lööki, et... See oli ikka päris pikk reisid tagasi oma linna. Aga päris hea on tagasi olla. Ega see maabumine ka siin väga kerge ei olnud siia torni jätsa. Aga vähemalt nüüd selle tornil on mõte ka, et... Oi, Keebi, kui ta sina siin. Oo, tere. Kas sa nii kaua nüüd olnud oled? Meil on siin suured probleemid.